d-yesker uxxam n yilmeẓyen deg yella leɛmer Ilula Umalu. Acu ara d-tmeslayeḍ ɣef wass-agi-nni? Donc, tagi d tazrigt tis 12 n tfaska n leqdic ufus, d-yettheggi uxxam n yilmeẓyen Ilula s lemɛawna n l'Association de promotion des activités de jeunes. La 12e édition du festival, donc, tkumasi ass n 26, ad tfak ass n 27 juin deg useggas-agi n 2024. Donc, ṣṣbeḥ-agi nexdem l'accueil, les délégations i d-yusan, Allah ibarek, qwan, ama d les maisons de jeunes, ama d les invités d'honneur, ama d les associations, ama d les artisans. Nexdem syenna la prise de parole. U profiter l'occasion, nesɛedda-d aṭas n yeḥricen akkagi-nni, ama d ccna, ama d la chorale, ama d la danse folklorique. Ass-nni tanemmirt akk tameqqrant i widak i d-iruḥen, fkan-d afus n lemɛawna. Aseggas-agi-nni llant temzizzliyin ama di leqdic ufus, ama di le dessin. Leqdic ufus, toujours nefka-yas le thème le recyclage, d aseḥbiber ɣef twennaḍt, la protection de l'environnement en général. Nniɣ-d ass-agi-nni nkunsi, puisque c'est la journée internationale de lutte contre la toxicomanie, 26 juin, nhegga-d yiwet temzizzelt n dessin pour sensibiliser les jeunes ɣef la toxicomanie-agi-nni, d yir abrid, nettmenni les jeunes ad awin kan abrid yelhan, et les activités culturelles, leqdic-agi-nni, les randonnées, ama les excursions, ama d ayen. Sinon, c'est une visite bac inebgawen n lḥerma ad découvrir la région-agi de Buzgan, tamnaḍt-agi, la daïra de Buzgan en général. Comme ilindi newwi-ten le village n At Ɛziz, ara cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef l'accueil-nsen ilindi. Aseggas-agi, donc, on a préféré ad ten-awin le village de Tizwiyin, élu village le plus propre du concours Aïssat Rabah 2023. Nni-as ad walin taddart-agi n At Tizwiyin, ncallah ad sen-yeɛǧeb lḥal. U ad sen-iniɣ tanemmirt akk i widak i d-yefkan afus n lemɛawna i leqdic-agi nxeddem. D leqdic d ara nessefreḥ igerdan, d leqdic nekkni nesbazi mliḥ ɣef igerdan. Igerdan-nni dima ara d-iruḥ ɣer uxxam n yilmeẓyen Ilula, ḥaca afraḥ ara yefreḥ, ncallah. Ama s leqdic i s-d-nhegga, ama s les cadeaux ara s-nefk, d wagi i d iswi-nneɣ, ad awin abrid yelhan. Tanemmirt a Dda Ǧaɛfer, ad t-kkseɣ.